ba dalam tips uhh tips kuntau kitai. Ok nyadi ke sekali tu aku lama amat ku udah enda mantai ke tips resipi ku tang sekali tu aku mantai ke tips uhh kitai ti sema jaku nya uhh sema jaku kuntau tu bisi pertandingan tempur. Pertandingan tempur semina ukai ukai mantai ke gerinai aja deh. Uhh sema jaku enti serakup kuntau kitai tu bisi uhh sukan buka sama ada buka bungai uhh gerup buka bungai lalu gerup tempur. Tempur tauka tembung tauka belaban tauka kumite munyi ko Jepun. Au uhh nyadi ba penemu aku tips kitai tu uhh ukai semina kitai betanding tauka betempur aja. Ok uhh aku nyambung baru ke uhh utai ke ka disebut ku tadi. Enti kitai bisi pertandingan tauka bisi uhh tiba-tiba kitai belaban enggau orang tauka kitai enda sengaja kini orang ka ngelaban kitai tauka kitai tu uhh nama nya asai ke benung nama nya benung keni ku orang nya neh. Benung dalam bahaya pia ko munyi ko jaku Melayu minja jaku Melayu enda lama. Dalam bebahaya. Nyadi jarak selamat au jarak selamat entara kitai enggau orang nya iya nya paling manah dua meter ke atas. Anang kelalu semak anang ga kelalu uhh anang kelalu semak meh kelalu jauh manah agi. Bukai nama, ti ba dalam sigi pertandingan karate ke udah dipeda aku, jarak iya dalam uhh dua meter. Dua meter tauka enam kaki. Tau. Tu bisi uhh pengukur. Okey. Jarak uhh jarak enam kaki tauka dua meter. Nyadi, jarak enam kaki tauka dua meter iya nya manyai tu. Au. Manyai tu. Dalam jarak nya enti ba kitai maya kitai betanding, maya betanding ke peda ku tu. Endang sigi agi ulih orang aaa nama nya Bet keni ko eh. Endang sigi agi ulih orang datai orang datai tumbuk orang enggau jampat. Au ku meri chunto laban ku nentu nemu bejaku nang ti nya. Okey. Nyadi anggaran dua meter tadi ari tu ari tu datai ba tu. Okey. Aa kira ke nyawa tu. Aku ada ke tinggi ditu. Emm. Kira ke nyawa tu kia kita meh. Ti kitai ti kita ulih meda tu. Ulih meda tu bungkusan tu. Ha nyawa tu. Dua meter ari tu. Okey. Sema jaku enti kitai bisi pertandingan jarak dua meter tu agi senang orang numbuk agi senang orang datai enggau jampat. Meri banding enti sema ku nyerang sema ku nyerang au ti enda ulih datai. Okey sekali dua meter jarak dua meter. Au. Dia beketuk. Okey, contoh. Jarak 2 meter. Okey. Iya agi nama nya agi ulih japai sida iya dalam selangkah aja. Jarak meter. Tauka sida iya nyerang. Tu tadi benung keadaan sedia tu. Lalu serang. Ukai ti kitai benung sedia beketu. Tu udah temu orang, udah peda udah peda uhh udah temu kitai belaban baka enti kitai betanding baka jarak deh. Sebab jaku iya numbuk kitai pis numbuk. Tu udah dua kali uhh langkah udah dua step. Udah dua step langkah ke jarak dua meter sedia satu dua. Oh. Dan enti baka langkah keterubah tadi iya nya kitai semina sekali langkah. Jarak tu dua meter tauka enam kaki agi ulih japai kitai dalam selangkah. Okey. Au. Tang enti ba uhh ba kuntau ka bisi chara bunga bukai ga laban tu tadi uhh peda ku tu ba pertandingan karate. Au. Tauka kitai ngena chara kuntau tumbuk. Hmm. Hmm. Au. Okey. Nyadi nya aja tips ke, ke, ke sekali tu. Aku uh, dulu meri selamat gawai ngagai kita lalu uh, aku bisi pulai ke Sarawak maya gawai tu uh, enti kitai enti kita uh, kelak-kelak ke semak nya enti ka ngasuh aku datai uh, meda kita meh lalu ngaga uh, mimit-mimit video klip kini enti kita ngasuh enti bisi pemendar ga ari kita aku ulih datai tang ti nadai uh, pemendar ari kita nadai ga aku ulih datai laban nya Laban utai tu beguna ke piring, bepegai ke piring enti maya kitai belajar kuntau. Au. Orang luar ti nadai pemendar ari orang ke uhh ketuai ba dia enda ulih tama. Okey. Nyadi aku ada meman aku ngucap ke selamat hari gawai. Tumu ga ngucap selamat hari gawai. Lalu uhh udah tu ila pen agi bisi uhh video-video ka datai digaga aku. Okey, aku ada meman aku bukan minta puji, aku semina bekunsi.